Tribeca here. Today, me and my friends plan to visit Kolar Adigas Hotel. And as of now, two of my friends who are waiting at our Agra bus stand. So quickly we'll be joining them. Then we're gonna start. And we have some other plans like to visit Koti Lingeshwara temple. But once we reach over Kolar Adigas, then we're gonna decide whether we will be able to visit Koti Lingeshwara temple or so enjoy the ride. The start of any journey is better to pray for the God than starting. Very real. ಗೊತ್ತಪ್ಪ ಗೊತ್ತಿಲ್ಲದೆ ಏನು ಸಮಾಚಾರ ನಿಂದೇನು ಮಾಡ್ದು ಎಫನ್ನು ಅದ್ರಲ್ಲಿ ತೆಗಿಯೋ ನನ್ನ ಮಗ ಅದನ್ನ ಹಿಡ್ಕೊಂಡ್ಬಿಟ್ಟು ಒಳ್ಳೆ ಆಫ್ ಮಾಡ ಲೈಟ್. Hi friends, now we are at Kolar Highway, NH 75. So hopefully we'll get to see many super bikes. I'll try to upload as many super bikes I spot over in this road. Sunday morning, Adigas, we get to see bikers group called Goldtown Bikers. Hopefully we get to see them. Hi friends, finally we made it to Vasudev Adigas.
ಅದೇ ನೋಡೋದು. ಹಾರ್ಲಿ ಚಾರ್ಜ್ ಇಲ್ಲ, ಎಲ್ಲ ಫುಲ್ ಇದರಲ್ಲೇ ಆಗೋಯ್ತು. ಆ್ಯಕ್ಚುಲಿ ನಾವು ಬಂದಿದ್ದು ರೂಟು ಹಿಂಗೆ ಬರ್ತಿದ್ವಿ ನಾವು, ಹಿಂಗೆ ಬಂದ್ಬಿಟ್ಟು ಅಲ್ಲಿ ಹೋಗ್ಬಿಟ್ಟು ಯೂಟರ್ನ್ ತೊಗೊಂಡ್ಬಿಟ್ಟು ಈ ಕಡೆ ಬರಬೇಕು. ಇದು ನಾವು ಇದು ಹೋಗೋ ರೂಟ್ ನಾವು ವಾಪಸ್ ಹೋಗ್ಬೇಕಾದ್ರೆ ಹಿಂಗೆ ಹೋಗೋದು. 77 ಕಿಲೋಮೀಟರ್ ನಾವು ಸುತ್ಕೊಂಡು ಬಂದಿದ್ದೀವಿ ನಾವು ಆ ಕಡೆ ಎಲ್ಲ ಹೋಗಿ. ಯಪ್ಪ, ನಾನು ಅದೇ ಅಂದ್ಕೊಂಡೆ ನಾವು ಕರೆಕ್ಟಾಗಿ ಅಲ್ಲಿ ಎಲ್ಲೂ ಹೋಗ್ತಾನೆ ಬಂದಿದ್ರೆ ಇಷ್ಟೊತ್ತಿಗೆ ತಿಂಡಿ ತಿನ್ಕೊಂಡು ವಾಪಸ್ ಹೋಗ್ತಿದ್ವಿ. ರೈಡ್ ಮಾಡಬೇಕಲ್ಲ. Alguien me quiere la foto.